Azul fell-awen. Azul, azul, azul. Azul ay atmaten. Donc, Donc, ass-agi i d-ilul drapeau-agi i tettwalim Imaziɣen. Dɣa ad s-nini paix à son âme, Muḥend Aɛrab, parce que c'est grâce à lui diɣen takit i nɛelleq akka ccɣel-agi. Donc, ay atmaten, 25 ans après, neɣli ɣer daxel lbir. Le problème, c'est que neɣli ɣer daxel lbir, 25 sna après, nesseɣli iman-nneɣ ɣer daxel lbir, s lxuf, di tmurt-nneɣ, di tudrin-nneɣ, deg wakal-nneɣ, qu'on a libéré, akal-nni qu'on a libéré, i yemmuten acḥal, i yessufrin acḥal n medden, d leǧnas iɛeddan i d-iruḥen pour nous coloniser. C'est grâce à nous, l'Algérie kamel i tella indépendante. C'est grâce à nous i yekkes le colonialisme ɣef wiyaḍ, mačči fell-aneɣ, fell-aneɣ ar ass-a mazal-aɣ colonisés. Ass-agi, ad ruḥeɣ ad fêtiɣ drapeau Imaziɣen, ur t-ttfêtiɣ ara xaṭer nesḍeqqer-it ar daxel lbir, nḍegger-it. D'ailleurs, on n'a même pas le droit ad t-id-nessufeɣ, ama di lqerḥ, ama di lferḥ, deg wakal-is. On n'a même pas le droit. Je vois pas amek ara t-fêtiɣ. Je vois pas, yeɛni, iwacu ad twaliɣ akk xeddmen-d di Facebook, 25e année de Imaziɣen, du drapeau amaziɣ, 25e année du drapeau. Ini-d 24 années. Ini-d 24 années et demie. Non, ini-d 24 années. D ṣṣeḥ, il a existé. Mais cette 25e année n'a pas existé, hein. Ulac-it, hein. Aseggas kamel, ur t-nettwali ara. Ulac-it di tmurt-nneɣ. Di tmura n medden, leǧnas nniḍen, nettɛelliq-it, nettɛeggiḍ, nettawi-t yid-neɣ. Normal, di tmurt-nneɣ, ur nezmir ara. D acu n ssebba? Nekkni i yebɣan akka. Nessusem, nessusem, nessusem. Netta, teẓriḍ amek aɛrab ma tessusmeḍ-as? Déjà netta yeṭṭamaɛ ula deg laxert. Alaxert ad inadi lǧiban-is. Ma yella wacu yeprofiti deg-s. Pourtant ma laxert, teẓriḍ kan belli ulac, yettruḥu kan s lekfen-nni, ulac lǧiban, ulac. Netta ad yesfučč, ma ulac akk wacu yellan. Yiwen am wagi tura, qui n'a pas d'origine, aɛerbub aṭḥan, ixdem-awen akkagi ay Iqbayliyen, nekk ur yexdim ara. Moi, je suis fier de porter drapeau Imaziɣen, drapeau kabyle. Je suis fier de le prendre, ma yeɛǧeb, drapeau français, drapeau, anda yeɛǧeb ad t-awiɣ. Même dinna, je les envoie balader. D acu? Ken-awin akk ɣer lḥebs, tugadem. Tugadem ad ken-awin akk ɣer lḥebs. Zeɛma mačči lḥebs i tellam akka tura. Ha? Zeɛma mačči d lḥebs winna. C'est pire lḥebs, c'est pire. Lḥebs meqqar aql-ik en sécurité. Tafat H24, kečč ur tesɛiḍ ara i taddart-ik. Télévision H24, kečč ur tesɛiḍ ara i taddart-ik. Lmakla jamais k-txaṣ, kečč ur teččiḍ ara, terwiḍ lḥif, terwiḍ laẓ. Aman, rrubini n waman yezga yecɛel. Tezdeg, acucef, kul la douche-inek, ssiɛqa, wac d acu ara k-ixaṣ? Kečč ulac acu ur tesɛiḍ ara tiqqit n waman. Deg wayeḍ d lḥebs. Pire que lḥebs i telliḍ keččini. D acu ay d-ixdem lḥebs? Truḥeḍ ad d-teččeḍ ɣef yiman-ik, ur twalaḍ ara akken i d-tteffɣen akk i lḥebs-nneɣ. Ad ini-d rebbaɣ nekkini, wala d wigi, wala d natagi. Wala ɣer din i ten-id-rebbaɣ. Di la salle de sport-nsen. Ur nesɛi ara i taddart la salle de sport. Wallah ma nesɛi. Ula deg ubrid ma tettazzaleḍ, as-inin muqel kan, muqel ar idderwec. Muqel, muqel. Ma tettazzaleḍ, surtout ma s lecurt, ah. Ma ccetwa s survêtement, ça va. As-inin ad yettɣawal, ma ẓer même pas d acu d sport-agi. Mi nwala yiwen yuzzel, muqel, muqel, iruḥ deg-sent win, ar idderwec. Ma deg unebdu s lecurt, ur ttneḥcam ara, yettazzal gar tlawin, ur yettsetḥa, ur yettneḥcam, yettɛedday deg iberdan, gar yixxamen, muqel kan ccmata s ukiluḍ. Dinna terwiḍ le sport, ulac wa yeḍsen fell-ak, ulac wa k-id-iqerben, ulac wa ihedren fell-ak. Acu tugadem? D acu? D acu tugadem? Ad txedmem l'union gar-awen, truḥem akked leɛruc, uɣalet ar leɛruc-nni. Chaque région, ad tefkem une date, ad teffɣem akk s les drapeaux imaziɣen. I umbeɛd, ad ken-id-wten. D acu txedmem akka, drapeau imaziɣen i d-tewwim? Drapeau imaziɣen. Ur ttawit ara drapeau n lmakk a sidi. Awit drapeau imaziɣen. Ahaw kan. Ur tezmirem ara, ah? Yiwen uṭeḥḥan isɣim-iken ɣef tqerɛet, Belgayd Ṣaleḥ. Ad s-iniɣ chapeau Belgayd Ṣaleḥ. Chapeau a Belgayd Ṣaleḥ, tesɣimeḍ akk Iqbayliyen ɣef tqerɛet. Chapeau a Belgayd Ṣaleḥ, tessagdeḍ-ten akk, terriḍ-ten akk d ixewwafen, d imergugaḍen. Ayen kan acu s-nniɣ i ccab, i Belgayd Ṣaleḥ. Belgayd Ṣaleḥ, cfam-as la vidéo-nni. Akka dɣa s drapeau. Hat. Asmi yella. Pourtant, yezmer i lweqt-nni, un coup de fil i Macron, i nẓuɣren ar din. I kunwi? 25 ans, drapeau imaziɣen, ad iẓẓan. Ini-d 24 ans. Ini-d 23 ans. Ṣafi ɛamayen ayagi tura remarqué. Ulac-it, il n'existe pas. Yesɛa ara 25 ans, yesɛa kan, yemmut, drapeau imaziɣen, il est mort. Il est mort. Yemḍel. Yemḍel, yemḍel. Kunwi, mačči d amḍal kan i tmeḍlem. Ur ttxal ad ken-d-tban tafat. Ma iruḥ-ak wagi, adieu la lumière. Aql-iken di les ténèbres. Sans drapeau, un peuple sans drapeau, sans histoire. Mebla amezruy, mebla, ah? Anwa wen-d-iqqimen tura? Qawlen-d Ḥmed Aberkan, yettleɛqem-uc-is tagi ad yettɛeggiḍ. Yiwwas kan ṭṭaf, ṭṭef la crise ad iruḥ. Iqqim-aɣ-d ciṭiṭuḥ-inna meskin, tarwiḥt n Ferḥat. Atan d amɣar dayen, acu mazal tura? Yiwwas kan ad teslem iruḥ dayen, anwa aɣ-d-yeggren? Aɣ-d-ggren ixewwafen-agi. Aɣ-d-ggren ixewwafen. Imergugaḍen. Un peuple qui est mort et a la peur de la mort. Kunwi temmutem, tettagadem lmut. I leɛnaya-m, i leɛnaya-nwen, iwacu-ken kunwi? Iwacu-ken, vous êtes bon à quoi? I dderya, i zzwaǧ ur tezwaǧem ara, ulac dderya. Donc, ula wumi-k, tenfiɛeḍ ara, déjà dderya ur tezwaǧeḍ ara. Aql-ak tburreḍ 56 sna ur tezwiǧeḍ ara. Iwacu-k, iwacu-k? Pourquoi? Parce que ur tesɛiḍ ara, ur txeddmeḍ ara, terwiḍ laẓ. Ya Ṛebbi, ma tafeḍ ciṭiṭaḥ n wemkan akka couloir ar baba-k d yemma-k. Aɛejmi am keččini mazal ad tegganeḍ ar yessetma-k. Ur tsetḥiḍ, ur tettneḥcameḍ. Ayɣer? Parce que tessusmeḍ. D lxuf, s lxuf-nni akk i k-d-yeḍra wannect-agi. Axir ad tekkseḍ lxuf, ad tkecmeḍ ɣer lḥebs, s'il faut, ad temmteḍ, wala ad tiliḍ akka telliḍ tura. Akka meḥsub ur temmuteḍ ara. Aql-ak temmuteḍ, u yernu ur tesɛiḍ ara même pas le droit, lḥimarat n lɛin-nni. Ur tesɛiḍ ara même pas, aql-ak tu es mort, keččini aql-ak vivant, mort vivant, ur tesɛiḍ ara même pas le droit i wasif n ccrab. Meqqar kečč win yemmuten, meqqar atan ad iruḥ asif n ccrab, asif n tamemt, lḥmirat n lɛin, neɣ ismawen-nsent tidak. Kullec, i dinna d acu tesɛiḍ. Neggra-d nekkni, asqaqay dagi. Qa, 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 di Facebook, di YouTube, qa, qa, qa. Lɛaz, acu deg wasmi nxeddem les lives, i nruḥ deg-sent. Neqqar ǧeɛl ad d-nessaki, finalement, ziɣent, c'est pire, d wiyaḍ ad d-nessaki. Kul ǧeɛl d Iqbayliyen ad d-nessaki. Taggara ziɣ d Aɛraben i d-nessaki ɣef Yiqbayliyen. Ɣiwlet, ɣiwlet, muaca. Ɣiwlet, rret-ten, rkeḍ-ten. Ur ẓriɣ ara belli les lives neɣ i Waɛraben umi nhedder neɣ i gouvernement algérien. Ǧeɛleɣ i kunwi ad d-takim. Kunwi nǧeɛl nerẓ iqerray-nneɣ akkagi tura. Nekkes lweqt i warraw-nneɣ, i yexxamen-nneɣ, i kunwi. D acu, je vois pas quelle est l'utilité ma yella ad ttɛeggiḍeɣ, ad heddreɣ bac ad yi-d-isel le gouvernement algérien akked d Waɛrab, neɣ akked ineslem, non? Bac ad yi-d-isel Uqbayel aḥurri, ad d-yaki, ad d-idduqqes. Tagi l'utilité-inu, akked wagi d le but-iw. Aha, neffeɣ-d le contraire. 25 ans après. Drapeau amaziɣ, ad nexdem tameɣra, 25e année d'anniversaire. Ur yesɛi ara 25e, drapeau imaziɣen, tmeḍlem-t, drapeau kabyle, tmeḍlem-t. Il est enterré, vous l'avez enterré, a Leqbayel. Vous l'avez enterré, wagi tmeḍlem-t. Ulac-it, ur t-nettwali ara. Acu d drapeau? D idammen. Acu d drapeau? D yemma-k, d baba-k. Ahan kksen-ak-ten, kksen-ak idammen-ik. Yernu tgummaḍ ad tréagiḍ. D acu d drapeau? D laṣel-ik. Wigi akk ɛzizit normalement fell-ak. Ad d-iqerreb wabaɛḍ, ad mmteɣ fell-as. Akka i xeddmen medden, nekk ufiɣ ulac. Ayɣer? Ad nwali ayɣer. Et pourtant, tebɣam ad tuɣalem akkagi? Ah, nekkni zik xaṭi. Wagi d Amir Ɛebdelqa yessuden afus Napoléon. Kunwi tessudunem afus Iɛerbuben. Tuɣalem d Ɛebdelqa, meɛna yessudunen afus n Waɛraben. C'est grave. Donc, ass-agi diɣen, tayetmaten, Mass aselway Ferḥat Mhenni, il a été invité par une radio, Sud Radio i s-qqaren. Donc, atan dinna, la sortie de, à cause de, la cause n wannect-agi, l'invitation-agi, c'est parce qu'il a fait un livre. Yessufeɣ-d un autre livre, ad hedren akk ɣef wannect-agi. Ma d kunwi ay Iqbayliyen, ad tferrǧem akkagi. Ad tferrǧem. Hada anda tetteddum. Mačči d tilawin, d irgazen. Ɛawed-as aqendur tura. Ay aqbayli, ɛawed aqendur. Ɛawed aqendur. Yesɛa baba-s. Ɛǧaba, amek terriḍ tabrat fell-as. D nnuba ula d nekk ad nadiɣ fell-as. Tusa-d nnuba ula d nekk ad nadiɣ fell-as. Voilà, win yebɣan ad yaki, ha-t-an, d annect-agi. Et puis c'était dégagé par Echo. On a les missions des Nations Unies, les missions de Barkhane, des avions de chasse. Oui. Ad d-rnuɣ kra n imeslayen kan, wid akk iḥeqren tameṭṭut taqbaylit. 230 degrés 19 nœuds, les pistes dégagées par Echo. C'est grave, ad tessiwḍeḍ, ha-t-an, d tameṭṭut. C'est prendre mon micro. Fox Alpha Juliette, piste 19, autorisé atterrissage, vent 230 degrés 19 nœuds, rappelez piste dégagée par Echo. On a les missions des Nations Unies, les missions de Barkhane, des avions de chasse ou hélicoptères de combat. C'est très satisfaisant. Donc, attan di l'armée de terre, d tameṭṭut. Bac ad teẓrem belli ils sont tous capables. Ad d-rnuɣ, ad awen-d-sekneɣ kan yiwen nniḍen, daɣen takit. Des photos rares du grand Muḥya. Sina aqcic-agi, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, kečč i d-iceggɛen. Dagi, la pièce théâtrale. Donc, dagi, anda ttpreparin akk les pièces théâtrales-nsen. Voilà, Muḥya. Paix à son âme. Ad sellmeɣ diɣ ɣef warraw-is. Llan di Tizi Uzzu, normalement. Ad sellmeɣ ɣef gma-s daɣen. فيه ما لا تنظر العيون إلى مثله ولم تسمع الآذان ولم يخطر على قلب بشر. قال: Ased tura. فيحمل لنا ما اشتهينا. Ased tura. سوق الجنة، يقول. سوق الجنة. إيه السوق ده؟ تحفه الملائكة. فيه ما لا تنظر العيون إلى مثله ولم تسمع الآذان ولم يخطر على قلب بشر. قال: فيحمل لنا ما اشتهينا، ليس يباع فيه شيء ولا يشترى. ما فيش حاجة بتتباع ولا في حاجة بتشتريها. Ad tamnem dɣa l'imagination am tagi. محلات، محلات، دكاكين، محلات. ماكيات، أيا كان. Kulci yella dinna, kulci yella. تدخل. Kulci yella. D iẓẓan i yellan dinna. D aberriḍ i yellan dinna. إيه هنا؟ D iẓẓan. غلمان مخلدون. C'est incroyable, tettamnem akkagi? كاللؤلؤ المنثور. Muqel meskin iruḥ deg-sen, c'est bon, dayen. Yumen, soit yumen, soit yettkellix wid yettamnen. C'est-à-dire wagi, soit ifaq, ay yettkellix wid yettamnen, soit yumen ṣṣeḥ iruḥ deg-sen. وفي حاجة اسمها طيور من ذهب؟ مش عارف، بس أنا بألف عليكم وأنتوا هتصدقوا. C'est incroyable. Ẓer amek tesupportim a Leqbayel. Ad qqimeɣ akked wagi 30 secondes, soit tenɣa, ad tenɣa, neɣ ad ẓẓmeɣ Rebbi bac ad t-fessreɣ deg wabeɛḍ imekwan. Ad t-greɣ daxel ubaṣan n waman, ad t-ẓẓmeɣ, ad t-fessreɣ. Wagi wacu, wagi d aceṭṭiḍ wagi. Mačči d lɛebd wagi, mačči d... Bon, tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen.